to my channel, channel Cimpo. Aku masak ini ya, pare. Aku pedesin, tapi tadi punya nenekku udah aku cuci. Tapi katanya dia nggak enak. Kan ini aku masaknya masih itu ya. Paling-paling cuma 2 menit, 3 menit, seng udah. Jadi ini masih kriuk-kriuk. Aku cuma makan ini aja ya. Aku cuma makan ini aja. Nih. Mari makan. Katanya nggak enak tapi dimakan. 好吃呢。真不明白你们女人，二的会有什么好买？我当然想买新的呢，有闲钱吗？你给我。认识那么久了，你连个钥匙链都没送给我吧？ Ini tuh sayur kesukaanku. Pare, tapi ini parenya enggak pahit. Kalau yang pahit itu yang hijau, yang kecil-kecil itu pahit, itu enak banget tuh. Aku suka itu. Sama daun pepaya, terus sama apa kembang pepaya itu aku suka banget. Walaupun pahit, aku tetap suka. 这个对我有效，有温和，普拿疼除冒加强定，韩医生常用处方，成分温和，30分钟见效，快速治。一般中医专门治疗男性不孕症、未明示者。阳痿缘起于器官隆起，射护腺增生，肾功能不良所致其不明示之疾患。一般中医诊所地址：桃园市复兴路55号0800801801。 王子和公主终于住在梦想中的城堡，在这儿有多座公园围绕，散步到校园，幸福从这里开始。南市崇光区内最大最美的巴洛克艺术建筑，轻松自备买下整座欧洲，做城堡的主人，让幸福蔓延。薇诺娜4398111。好些呢。哈哈哈哈。不要。不要什么？不是叫我不要长大吗？Nggak mau ya. Nggak enak katanya. Biasanya. Katanya nggak enak. Hausian ayo hausian. Orang nggak asin dibilang asin. Mantap. 现在中湾就是这个城市的一部分，不要做了，不能走，因为我要离开妈妈是这绑架是真的，你会选上，相信我。Oh, mantap sekali. Apalagi ini ya, kalau dikasih teri goreng tuh enak banget.
Pedes. Bondrot. Pedes, mantap. Oke, terima kasih sudah menonton, sudah mensupport saya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye. Aman. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ma. Kiss bye. Ma. Kiss bye ya. Ma.